Já, velkomin að Rauða borðinu. Í kvöld ætlum við að ræða úttekt Stundarinnar á leigumarkaði sem merkileg. Hún mjög ítarleg og mikilvægt mál sem við höfum svo rætt svolítið hérna við Rauða borðið en hefur svolítið vantað að væri að fjölmiðlarnir tækju alvarlegum tökum og myndu greina en Stundin hefur gert það í dag. Ég veit ekki alveg hvað þetta er stórt, sko. Ég var eitthvað að reyna að telja blaðsíðurnar, ég var komin held ég upp í 28 þegar ég ruglaðist. Það er eitthvað staðar kringum það. Þarna eru viðtöl við leigjendur, bæði þá sem að treysta sér til að koma fram og þá sem að treysta sér ekki til að koma fram, sem er svolítið einkenni á þessu markaði vegna þess að staða leigjenda er veik. Þarna eru viðtöl við sérfræðinga, þarna eru viðtöl við þeirra sem er að reka hagsmunabaráttuna og þarna er viðtöl við stjórnmálafólk og alls konar fólk. Þannig að þetta er mjög breið úttekt. Til að ræða þetta er komin Margrét Marteinsdóttir hingað sem er blaðakona á Stundinni og ein af þeim sem vann þessa úttekt. Guðmundur Hrafn Arngrímsson sem er formaður samtaka leigjenda. Már Wolfgang Mixa, hann var að læra sér hérna inn. Hann er lektor í viðskiptafræði í HR og hefur skrifað greinar leigumarkaðinn og það er viðtal við hann í blaðinu og Elín Ebba Ásmundsdóttir sem er forstöðukona Hlutverkaseturs sem er líka að tala við í Stundinni en þeir sem að koma til Hlutverkaseturs eru margir tekjulágir og margir á leigumarkaði og ég ætla að fá að ræða aðeins við hana sérstaklega það hvaða áhrif vondur leigumarkaður hefur á þá sem að standa veikt í samfélaginu. En mér langar að kannski að byrja á þér, Margrét Marteinsdóttir, og óskaði ykkur til hamingju með þessa úttekt. Mér fannst hún bara rosa hlussa svona. Þetta, má ég spyrja þig svona persónulega, þegar þið farið og skoðið þetta og ég veit að það er kannski ekki alltaf hægt að vera að spyrja blaðamann svona þeirra persónulegu skoðanir, en má ég spyrja þig að hugmyndið þínar leigumarkaðinn áður þið byrjað á þessu og þeir eru búin að þessu, breyttust þær? Já, eða sko kannski ekki hugmyndirna mínar, en það sem kom mér kannski á óvart var að það töluðu allir í takt. Ég bjóst alltaf við að fá eitthvað, þú veist, yfirvöld. Við sendum ráðamönnum, við sendum öllum ráðherrum, öllum þingmönnum spurningu bara hvar þau búa, eigið þið, leigið þið, hafið þið leigt, ef þið hafið leigt, af hverju fórstu af leigumarkaði og svo framvegis. Og þar er bara það er bara sama setningi, það er bara sama orðið, óöryggi á leigumarkaði. Og það var bara sama vikunni tölu, það var alltaf niðurstaða. Þetta er ótryggt, þetta er óöruggt, óstöðugur markaður og fólki líður ekki vel. Það var kannski óvart en fyrirfram, ég er sjálf leigjandi, þannig að fyrirfram vissi ég nú ýmislegt og náttúrulega búin að fylgjast líka vel með umræðinu og þetta byrjar í rauninni þannig að ég fer að sjá svo mikið af herbergjum auglýstum til leigu svona í september, október, þá fer ég svona aðeins að fylgjast vel með því, herbergi, pínlítil herbergi, 8 fermetrar, þú veist, á 70-80 þúsund, með aðgangi að klósetti og eldhúsi og svo alls konar kröfur og ég fór svona að velta fyrir mig leigusali með mikla kröfur til þess sem er að leigja herbergi, þú veist, dýrum dómum í rauninni ok, má ekki reykja í herberginu, maður skilur það en oft eru auglýsingarnar sko, þú mátt bara ekki reykja hrein vanskilaskrá, sumir fara fram á að það sé afhent sakaskrá, þannig að þetta svona, já, miklar kröfur og ég fór svona, þá fór ég að hugsa bara hreinlega geðheilsu fólks, þetta er svona í september, október, svo kemur út náttúrulega koma nýjustu tölur frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun í nóvember, sem í rauninni staðfestir þetta sem ég var búin að vera að hugsa, 9 af hverjum 10 vilja frekar eiga en leigja vegna þess hvað markaðurinn er ótryggur og leiguverð hátt og svo alls konar tölur þar sem eru bara mjög sláandi, eins og að talsverður hluti heimila eða 70% eða meira af ráðstöfunartekjum sínum í leigu. Og síðan bara hélt þetta áfram og svo náttúrulega kom rannsóknin þeirra, Más og hennar Kristínar og Önnu Lísu. Og já, svo bara kom Anna, hún Alma Mjöll inn í þetta með mér og já, þannig að ég stytti mál mitt, þá er það að kom mér sko óvart að það voru allir á sama máli. Nema 2 leigusalar sem við tölum við. En ef það svo ef að allir viti það vita allir óöryggi, það vita allir að það eru ófremdar ástand á leigumarkaði, þá
þá svolítið sérstakt að það eiginlega engar aðgerðir til að bæta málið, til að bæta stöðuna, eða hvað? Ekki enn sem komið að því virðist, allavega ekki með hvernig ástandið Þetta ekki glænýtt, þetta var ekki að gerast í gæra, í fyrra, í hittifyrra. Þetta bara búið að stigmagnast. En af hverju, má ég spyrja þig, af hverju heldur það sé? Af hverju stigmagnast? Ég byrja af hverju við, þá sem samfélag, það getur orðað þannig, sættum okkur við að þetta ástand sé á leigumarkaði, án þess að það sé kannski mikið í umræðinu, hvernig við að breyta því, án þess að sé mikið umræðinu í fjölmiðlum eða í pólitíkinni eða hvað, ég svolítið að gati. Já, getur það verið bara hreinlega vegna þess að það bara búin að vera kannski dálítið þögn þetta. Það einhver skömm þarna líka. Það fólk á leigumarkaði virðist líka skamma sín. Og það kemur alveg fram í þessari úttekt. En svo hafa náttúrulega leigjendur verið að rísa upp. Það nú bara hreinlega slagorðið núna. Og kannski fyrir eitthvað að breytast. Að minnsta kosti virðist núna kosningabaráttan til sveitarstjórnarkosningana í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu snúast mjög mikið þetta. Það mjög mikið spurt leigumarkaðinn. Já, ok. Guðmundur Hrafn Arngrímsson, þú ert formaður Samtaka leigjenda, búin að vera það síðan áramótin. Þetta, má ég aðeins spyrja þau bara úttektina, því mér finnst hún merkir í sjálfu sér, þótt að ég kannski vilji líka ræða málefni sjálft. Hefurðu skoðað stundina? Já, ég bara leiði að koma heim á vinnunni og skoða ég þetta. Ég fekk þetta inn dyrnar hjá mér klukkan 6:30 í morgun. Ég sat og var að drekka morgunkaffi þegar þessu var lægt inn lúguna hjá mér og ég náttúrulega kíkti í þetta og byrjaði svona að lesa þetta og ég var undrandi á því hvað þetta var umfangsmikið og stórt og ég áttaði mig strax á því að þetta svona tímamóta umfjöllun og ég hugsaði að þetta geti þýtt alveg gríðarlega stóra og merkilega hluti fyrir hagsmunabaráttu leigjenda og hugsanlega verður kannski vonandi litið til þessar umfjölluna sem einhver konar svona tímamót í baráttunni. Þarna þetta virkilega komið að dagskrá. Þarna orðræðar sem leigjendasamtökin hafa haft uppi frá því að voru endurreist í haust. Orðin bara kemur vel fram í umfjöllun blaðsins. Orðræðar sem ofta tíðum kannski var svona fólk efaðist og tók ekki mikið mark á, svona eins og tölur okkar uppkaup eignafólks og lögaðila á fasteignamarkaði og hvernig fólki líður og áfallasaga þess og þegar fram til göttunum. Þarna kemur þetta bara fram í umfjöllunni og þetta skiptir okkur gríðarlega miklu máli að við fáum þennan vettvang og það okkar orðræðu gefið alveg rosalega mikið lögmæti og það skiptir öllu máli í okkar hagsmunabaráttu að lögmæti þess sem við segjum og það sem við segjum að það sé ekki dregið í efa svona af þeim sem kannski vilja helst ekki hlusta á málflutning. Þarna hefur stundin aldeilis undirstrika það að allt sem við höfum verið að segja undanfarna mánuði á bara við rök að styðjast og þarna farið fram 2-3 mánaða rannsóknarvinna og þetta bara þrekvirki þessi umfjöllun og ég fagna henni og ég var bara svona bæði hrærður og spenntur og líka kvíðinn svona yfir framhaldinu því ég veit að leið og þetta komið svona almennilega á dagskrá þá rísa væntanlega upp líka þeir sem hafa allt á hornum sig gagnvart uppir þessu leigjenda. Já, þú talar svona lögmæti. Nú verið í gangi vinna við átak í húsnæðismálum sem eiginlega samannefnd og var starfandi í kjölfarið á lífskjarasamningunum. Og það hefur verið bent á að kannski ekki margt af því sem þar var lagt fram hafi gengið eftir allra síst það sem snýr að leigjendum. Hafa samtök leigjenda tekið þátt í þessari mótun á aðgerðum í húsnæðismálum á vegum stjórnvalda og átakshóps forsætisráðherra? Já, okkur var boðið eftir að við gengum eftir því. Það voru okkur boðið að taka þátt í vinnu sem undirhópur leigumarkaðinn. Það voru víst 2 undirhópar undir þessum átakshóp. Þau eru held ég 7 sem að sitja í átakshópnum eða starfshópnum umbætur húsnæðismarkað heitir þetta. Og ég fekk sem sagt sæti í þessum hóp, það voru 23 hagsmunaaðilar, ég var eini leigjandinn, en ég þurfti að sækja eftir því og þannig aðilar sem ég hef haft mest samband við sem í sjálfum starfshópnum og ég hafði sótt það fast vegna þess að ég hafði haft samskipti við hann vegna annarra mála. Ég hef sótt það fast að leigjendur ættu að fá aðkomið þessum undirhópum leigumarkaðinn. Það hafðist á endanum eftir að þetta var tekið hreinlega bara fyrir og fundi hjá sjálfum starfshópnum
hvort að það væri tilum til þess að heyri leigjendum leigumarkaðinn og niðurstaðan var svo, jú, það tilum til þess að heyra sjónarmið leigjenda leigumarkaðinn. En annars áttu 22 hagsmunaaðilar, og ég var svo 23, að fjalla leigumarkaðinn í þessum undirhópi. Ég mætti þarna fólki sem að allt nema ég var í séreign og ég veit ekki hvort það hefði reynslu á leigumarkaðnum, væntanlega einhverjir, en allir voru að tala leigumarkaðinn utanfrá, töluðum að efla gagnaöflun og einfalda byggingarreglugerðir og flýta fyrir deiliskipulagsmálum og þess áttar. Enginn af þeim talaði leigumarkaðinn út frá sjónarhóli leigjenda og þetta var mjög undarlegt umhverfi þar sem að sjálfur verkefnastjórinn sem fór fyrir þessum hópi, hann var sjálfur leigusali og hafði hagsmuna að gæta sér leigusali og þannig að þetta var mjög skrítin upplifun og ég gat ekki fundið það að það væri sérstakur hljómgrunni fyrir mínu málflutningi þar sem ég talaði syngt og heilagt bara verðlagningu á leigumarkaði og velferð leigjenda meðan að obbinn af þeim sem sátu þarna nema Ragnar Þór hjá VR, hann var minn helsti bandamaður þarna inni, en obbinn af þeim sem voru þarna voru að fjalla leigumarkaðin sem eitthvað svona kerfi sem þau vildu hafa betri stjórn á en ekki velferð leigjenda. Það virtist ekki vera í hugarheim þeirra eitthvað vandamál. Þannig að þetta hefur verið það eru oft birtar myndir af ráðstefnu í Sádi-Arabíu kvenfrelsismál og það bara myndir af köllum. Þannig að þessi hópur til þess að skoða leigumarkaðinn að þar var engin leigjandi fyrir en að þú komst innan með seinni skipunum inn í hann. Já, akkurat. Það var bara, voru þarna aðstofamenn ráðherrana, það voru fulltrúar allra leigufélagana, stóru leigufélagana Ölmu og Heimavelli og Brynja og svo voru fulltrúar reyndar geðhjálpar og þroskahjálpar, minnum mig, eða Öryrkjabandalagsins. En svo voru þetta starfsmenn HMS, fulltrúar Samtaka atvinnulífsins og Samtaka bygginga iðnaðarins og þetta voru aðilar sem voru að margir hverjir bara hreinlega hagnast á ástandi. Þannig að þetta var óheilbrigður vettvangur til þess að reyna að átta sig á því hvað það sem að hrjáir leigjendur. Og ég þurfti ofta að standa bara í stappi og það var kannski marks hversu ólíkt ég leita á leigumarkaðina þegar að þessi 23 aðilar voru búin að skila af sér 90 punktum, að það átti ég persónulega tæplega 20 af þeim. Það er að segja, hinu 22 komu sér saman 60 atriði, rúm 70 atriði, á meðan ég einn var með tæplega 20 atriði, vegna þess að þau voru engin þeirra að hugsa á sömu nótum og ég, sem sneri að velferð leigjenda, verðmyndun, óöryggi og regluverki og þess áttar. Þetta var svolítið hljómaði svolítið eins og ég væri fíllinn í stofunni sem enginn vildi hafa með. Heldurðu að komi tillögur út úr þessu starfi? Ég ber ekki mikla væntingar til þess vegna þess að þegar að tillögurnar vinnan fór þannig fram að tillögurnar fóru að setta upp á vegg og svo var þeim hólfa niður og stapla saman í einhverjar yfir flokka sem var búið að ákveða hverju væri. Þannig að til dæmis eins og tillögur mínar eða áhyggjur mínar af verðlagningu og verðmyndun á leigumarkaði fór bara inn í sama flokk og hár byggingakostnaður. Þannig að það var eiginlega að mörgu leyti búið að ákveða hvernig þessi atriði ættu að raðast inn í einhverja fyrirframgefna undirflokka sem voru svo hin eiginlegu verkefni sem að starfshópurinn átti að fá til að leysa. Og ég ber ekki miklar væntingar til þess hvað kemur út úr þessu og það lítur að vera mjög erfitt fyrir Katrínu Jakobsdóttur sem að setja hún á hóp saman núna í annað skipti á 3 árum að taka við tillögum frá þessum hópi, sjálf búin að skrifa og tala fyrir regluverki og vernd fyrir leigjendur og líka stefnuskrá Vinstri græna bara mjög ítarleg málefni leigjenda og vernd fyrir leigjendur, þannig að það hlýtur að vera óþægilegt og erfitt fyrir hann að taka á móti þessu ef að kemur ekkert róttækt út úr þessu fyrir leigjendur sem ég reyndar trúi því, ber ekki mikla væntingar til niðurstöðu þessa hóps, því miður. Okay. Við skulum fara úr framtíðinni og spáði hvað getur gerst yfir í hvernig ástandið Már Wolfgang Miksa, hann gerði úttekt á leigumarkaðnum ásamt Kristínu Loftsdóttur. Már, geturðu sagt okkur
Er þetta að draga það saman í einföldum máli svona hverju svona helstu niðurstöður ykkar? Já, það er nú kannski eins og Margrét kom inn á í upphafi. Það ríkir mikið óöryggi og þetta virðist vera bara stef sem að koma fram aftur og aftur. Við erum með dýran og að mörgu leyti óhagkvæman leigumarkað. Það er miklu dýrara að vera á leigumarkaði heldur en að eiga húsnæði og þetta hefur í raun og veru þá hefur þetta breyst mjög síðustu ár þar sem vaxtastig hefur lækkað gríðarlega mikið og það er nú hægt að líta á það þannig að vextir eru í raun og veru bara leiga á þeim hluta íbúðanna sem að fólk á ekki. Þannig að það má áætla að það sé alltaf bara helmikið dýrara í dag að leigja heldur en að eiga íbúð. Og það sem kannski líka, og ég að vinna núna í því með Kristínu Erlu Tryggvadóttur, safna saman gögn hversu raunhæft það er fyrir fólk á leigumarkaði að safna sér fyrir útborgun og íbúð og það líka stöðugt að versna þannig að tækifæri fólks til þess að komast að leigumarkaði er stöðugt að verða erfiðari og í því tilliti hef ég til dæmis komið fram með tillögur það að það yrði sett ákveðið leiguform þar sem að fólk þeir sem að leigi geti smá saman keypt hlut í húsnæðinu og þetta svona bara grunnþörf núna fyrir því að breyta þessu ástandi bæði þá með þetta kannski ákveðið langtímasjónarmið og síðan ég meina ef það gengur hratt skammtímasjónarmið en svona þetta var svona stefið og það eru líka ákveðnir hópar sem að þurfa að sitja undir vissum fordómum á þessu markaði og það slæmt ekki bara að það sé verið þá mismuna jafnvel fólki heldur líka það að það ætti sjálfur sér ætti það ekki vera neitt slæmt að leigja og það kemur fram meðal annars í þessu nýjasta tölublaði að það eru fjölmargar þjóðir þar sem að það þykir ekkert slæmt að leigja og bara sem dæmi Þýskaland, Austurríki, Sviss og í minna mæli en þó einhverju leyti líka Norðurlandaþjóðirnar. Það er ekki þessi hvernig orða það er ekki þessi neikvæði stimpill sem fylgir því að vera á leigumarkaði. En varðandi að þú veist að segja að sé helmingi dýrara að leigja heldur en að eiga en síðan það margir þeir sem hafa minnstu tekjurnar og minnst efnin að þeir hafa ekki efni á því að komast inn á markaðinn þar sem þetta að kaupa. Þetta þýðir það að þeir sem eru betur settir bera helmingi lægri húsnæðiskostnað heldur en þeir sem eru verðsettir. Þetta einhvern veginn sá sem hefði ætlað að leggja þetta til að þetta væri húsnæðisstefnan ég meina hver ætti að kaupa þessa niðurstöðu? Hvernig getur þetta orðið svona skakkt og vitlaust? Þetta ábyggilega ekki sem nokkur maður að biðja ekki sem nokkur manni þykir skynsamlegt. Eins og ég sagði áðan þá hefur þetta verið að smá saman þróast síðustu ár og þeir sem eiga húsnæði þegar að vaxtastig lækkar að þá lækkar stöðugt þeirra kostnaður en eitt af því sem bara gerist og þetta bara í raun og veru bara tengt fjármálum 101 að þegar að vaxtastig lækkar þá hækkar verð á skuldabréfum, hlutabréfum og bara öðrum eignum rétt eins og fasteignir. Þannig að þeir sem eiga fasteignir þeirra fasteign hækkar í virði
og þeirra, hvernig orða, leiguverð þeirra, það lækkar með lækkandi vaxtakostnaði. Þannig að það er ekki hægt að, það er kannski einföldun að segja að þetta sé eitthvað hvernig orða, það er ekki hægt að segja að þetta sé kannski einhverjum beint að kenna, en það þarf að bregðast við þessum nýjum aðstæðum og í því tilliti þá kannski að veita fólki annarkvort, það eru auðvitað fjöldamargar tillögur ýmis leiguform, en þá líka að veita fólki tækifæri til þess að fara eftir inn á markað og ég nú bara sjálfur, ég reyndar fengið nánast eingöngu skammir í hatti fyrir það, en ég hef talað fyrir því að fólki verði veitt tækifæri á að taka lán sem eru bundin við húsnæðisvísitölu og almennt þá segir fólk á móti já, en húsnæðisvísitala fyrir þá sem að eiga húsnæði, hún myndi gera að verkum að höfuðstóll lána þeirra myndi hækka, en það sem kemur á móti, eitt af því sem kemur á móti væri hins vegar það væri miklu stærri hópur þá sem að væri sérstaklega ánægður með að húsnæðisverð myndi hækka upp úr öllu valdi og það væri þá kannski þetta væri þá meiri í orði heldur en í orði að einhvers konar aðgerði til að stemma stigu við hækkandi húsnæðisverð. Auk þess sem að ég tel að bankar getur þá lána fólki, að beðið að fjármálastofnanir getur þá lána fólki fjárhæðir til húsnæðiskaupa og krafist á minni útborgunar, þar sem að höfuðstóllinn bara sveiflast í takti við fasteignaverð og við skulum hafa eitt í huga að það er töluverður fjöldi fólks á leigumarkaði í dag sem að misti allt sitt í framhaldi af hruninu 2008 og sá hópur, stór hluti þess hóps átti að sammerkt að þeir voru með húsnæðislán sem voru bundin vísitölunni, neysluvísitölu og þegar krónan hrundi þá hækkaði höfuðstóll lána þrátt fyrir að húsnæðisverð hafi lækkað á sama tíma. Hefði lánið verið bundin húsnæðisvísitölu þá hefði virði húsnæðis þeirra þá hefði það lækkað tæp 20% en höfuðstóll lána líka og þetta hópur sem ekki aðeins mjög húsnæði heldur líka margra ára sparnað fyrir útborgun. Már, þú talar lækkun vaxtaleiði til hækkunar á húsnæði og það er kannski eitthvað sem að er síðustu 2-3 árin þegar Seðlabanki byrjaði að lækka vexti í kjölfar lífskjarasamningsins og enn frekar í COVID, þá verður þetta ástand. En var ástandið þá að versna eða er þetta bundið því tímabili eða byrjaði ástandið kannski að versna, að þessi munur á því að geta sloppið inn á eignamarkaðinn eða verið dæmdur til þess að vera út á leigumarkaðnum? Er það eitthvað sem að við getum rakið aftur til hruns eða fyrir hrun? Þetta er frábær spurning. Þetta er ákveðið mótsögn og ég er í raun og veru bara að endurskrifa núna pappír þar sem að fjallar í raun og veru bara hvað lærdómur hafi verið dreginn af hruninu bara í húsnæðismálum og lærdómurinn hefur í mjög mörgum tilfellum verið rangur og það eru ákveðnar andstæður eiga sér stað því að við erum með þetta hrun á sér stað og í framhaldi af hruninu þá veikist íslenska krónan og það er sett mikið átak í það að fá ferðamenn til Íslands og það gerir það að verkum að Airbnb-væðingin, hún fer á fullskrið hér og það er talið að
bara á höfuðborgarsvæðinu hafi, ég held að það hafi verið árið 2014 til 2017 eða 18, þá hafi fjórðungur leiguíbúða, langtímaleiguíbúða, verið umbreytt í skammtímaleigu fyrir ferðamenn. Og þannig að þar, bara ef maður lítur einfaldlega á einfalt frambúð og eftirspurnar línurits, að þar að gera verkum að það miklu færri möguleikar í boði fyrir þá sem eru á langtíma leigumarkaði og verðið hækka því. En því til viðbótar að þá þessi ferðamannageri, hann drifinn að miklu leyti til af nýjum Íslendingum sem að ég tek fram að minnst bara frábært að fá fá þá flóru inn í íslenskt samfélag, en það var ekki brugðist við þessum aukna fólksfjölda og þannig að það má segja að þessi efnahagsbati af því að hann var drifinn áfram að ferðaþjónustunni, að það hafi komið niður á ákveðin hóps hér komið niður á aðstæður ákveðins hóps á Íslandi í sambandi við lækkandi vaxtastig og síðan þessa aukna áherslu á leigumarkaðinn að virkja hann en í raun og veru í orði, en svona þegar ár reyndi að þá gerðist í raun og veru heldur minna, minnst miklu minna heldur en þurfti til. Ok, hörðu Elín Ebba, það nú stundum verið sagt og oft verið sagt að húsnæðismarkaðurinn sé svona fyrirbrigði sem á mörkum félagslegs kerfis og bara markaðar fyrir venjulegur. Það stundum sagt að öll svona félagsleg aðstóð sé ofan á kúlu sem húsnæðismarkaðurinn, þannig að húsnæðismarkaðurinn stendur veikt að þá geti fallið önnur félagsleg kerfi, það sé erfitt að aðstóða fólk sem í húsnæðislaust, eða það getur verið erfitt að styðja fólk sem fjárhagslega ef að leigusalinn getur alltaf hækka leiguna. Það svona nátengt. Geturðu útskipt fyrir mér og öðrum hvaða áhrif hefur slæmur leigumarkaður eins og við erum með, slæmur húsnæðismarkaður, á þá sem að standa svona veikt í samfélaginu að öðru leyti, fólk sem að veikist, fólk sem að glímir við geðraskanir, fólk sem að leita til þín í hlutverkasetri? Sko, mér hefur alltaf þótt dálítið einkennilegt, af því að ég heilbrigðisstarfsmaður, að okkur kennt held í flestum heilbrigðisstarfsmönnum að maður þarf að fara eftir svokölluðum grunnþörfum Maslows. Hann setur þetta upp í svona píramída að til þess að geta unnið með fólki þarf að vinna með neðstu lögum píramídansum og það að þú getur fullnægt grunnþörfum þínum að eiga í því á. Og í því felst að hafa húsnæði og vera öruggur og vita það að þú getur lifað frá degi til dags, haft salt í grautin og annað slíkt. En svo virðumst við ekki vinna eftir þessu að því að við erum ekki endilega að spyrja þessu þegar við fáum einstaklinga til okkar. Við erum meira þjálfuð líka svo að skoða einkenni en ekki að tala um orsakir. Og mér fannst svolítið áhugavert áðan, heitir Guðmundur sem talsmaður leigjenda. Ég náði ekki nafninu. Já, hann heitir Guðmundur Hrafn Arngrímsson. Já, Guðmundur, að mér var svolítið áhugavert að heyra þegar þú talaðir að þú var í svona nefndum og svona og það kæmist aldrei í rauninni að það sem skiptir máli fyrir leigjendur. Nú ég svo gömul í hettinu að ég kannski fengin í alls konar nefndir til þess að gera úrbætur í geðheilbrigðiskerfinu og svona, en það aldrei, maður kemur aldrei að það sem skiptir máli af því það búið að koma þessu upp í ákveðna kassa og það meira eftir þörfum heilbrigðisstarfsmanna sjálfa heldur en eftir þörfum fólksins sem við erum að vinna með og stundum bara fæ ég svona tilfinningu og ég bara þetta kemst einhvern tímann út úr þessu af því það sett líka á oddinn að notendur þjónustunnar eiga
hafa áhrif á þjónustuna, en þeir eru aldrei þarna, því það allt aðra grúfur af fræðingum sem geta í rauninni tala einhver fræðimáli sem fólki sem við erum að vinna fyrir skilur ekki einu sinni, og það alltaf í minni hluta, þannig að það kemur aldrei sín á framfæri. Og ég nú verið gegnum árin að rannsaka hvað hefur áhrif á bata fólk sem nær árangri sem hefur orðið fyrir, hefur misst geðheilsuna, og þegar maður spyr það, þá setur það á oddinn, ég er fátækur, eða ég hef ekki efni á þessu, eða ég er óörugg. Og fólki sem til þess ég fæ í hlutverkasetur, þetta oft, alls konar fólk sem mætir, en þetta oft einstæða mæður, sem hafa verið kannski að lágum launum og eru komin á örorku. Þetta oft útlendingar sem að þekkingan og að koma til að hitta annað fólk. Og mér bara blöskað það síðustu árin, bara, hvað þau eru hrædd. Ég meina, þau eru kannski að tala að það hefur eitthvað bilað og maður segir, þú eru að tala við leigusalan, það verður að gera þetta. Nei, það þýðir ekki. Hann segir bara að ég fari eitthvað annað, eða eitthvað hækkar. Þá fer ég ofta að hugsa hvað ég að reyna að lappa upp á eitthvað þegar þú fullnar ekki eins og grunnþörfum fólks. Og í samfélagi manna, og við teljum okkur trúum við Íslendingar að við búum í svo góðu samfélagi, en okkur okkur alveg sama náungur. Það var sagt, okkur gerir ekki fólk meira. Þetta svo viðkvæmur hópur, og þetta hópur sem að kannski skamma sem fyrir að vera þeirra aðstöðu, að því kannski að við horfum hjá okkur Íslendingum að við getum öll haft það gott ef við viljum, en það bara ekki svoleiðis. Það hafi ekki allir sömu tækifæri, og ef við tökum skólakerfið, þá eru sömu sem dett út úr skólakerfinu og ná ekki þeirri menntun, og þá lenda þeir oft í lágum launum. Og svo erum við líka, ég er í BHM og þá að meta menntun til launa, þannig að við virðumst ekki vera að hugsa þá sem eru lægst launaðir, bara ég hugsa það kannski ekki nógu margir sem rísa upp, og líka því að sjálfsmatið ekki nógu sterkt, og það hefur áhrif á sjálfsöryggi og sjálfstraust fólk. Ef þú býrð við skort, að þá ferð þú ekki að rísa upp og rífa kjaft, af því þá svo auðvelt að kýla þig niður. Þannig að það miklu betra bara að halda kjafti og reyna að éta það sem úti frís. Það bara svoleiðis. Og ég bara hef í gegnum árin ofta reynt að hvetja fólk til að taka þátt í mannréttindabaráttu, vegna þess að þá kynnistu öðrum í sömu stöðu, og þá kannski eflust þú, og þú lærir hvernig þú kannski getur fundið út úr hlutunum. En að þú spurði hvernig þetta hefur áhrif að geðheilsu, það umhverfi sem við sprettum úr hefur náttúrulega gífurlega áhrif á geðheilsu, og hafa ekki val hefur áhrif á geðheilsu. Léleg sjálfsmat hefur áhrif á geðheilsu. Alls konar svona hlutir, og ef þú ert ekki óöruggur, þá bara, ég veit ekki hvað kom fram í viðtalinu stundina, því ég er ekki búin að lesa, en mér oft svona, það pirrar mig svo rosalega þegar við erum að selja það að við getum hjálpa fólki, bara ef við nógu marga geðlækna, alltaf geðlæknar að uppræta fátækt. Ef við sendum alltaf í hugræna atvinnsmeðferð, þá breytum við viðhorfi fólks, af því það eitthvað vitlaust forritað, allir að forrita fólk að samþykja það að það get ekki hort út mánuðina, því að það á ekki fyrir nógu mata, því að 2/3 af þeirra ráðstöfunartekjum fer í leigu. Ég verða svo hissa á mínum kollegum og þeim sem ég vinn með, því að þetta beint fyrir framan augun á manni, en kannski vill maður bara sjá það sem maður vill sjá. Ég get kannski bara hort á skort í minni eigin stétt, og ef hún til henni fjölgar, þá rettum við þessu öllu. Skilur við, þetta ég veit ekki, það eitthvað búið að eyðileggja í okkur forritið að við erum ekki nógu samfélagslega þenkjandi, því hvað gaman að hafa það gott ef að náunginn við hliðina á þér líður skort, og hvað gaman að flytja inn fullt af erlendu vinnuafli ef það býr við ömurlegar vinnuaðstæður og vinnur þau störf sem að við gerum ekki lengur. Ég bara, og þetta, þegar ég fer á kýs, þá vil ég kjósa þá sem að búa til reglur og búa til umhverfi, það sem að við búum hag allra, að við getum búið hérna í sátt, alveg eins og við getum búið í sátt í eigin skinni. Þetta bara mjög einfalt, en ég veit ekki hvort ég nógu skýr. Gunnar, þú voru að hjálpa mér ef ég ekki nógu skýr. Já, en ég ætla að spyrja því sem ég kannski ósakjart eitthvað slags, að það kemur fólk til með alls konar vanda, með geðraskanir, fólk eru
öryrkjar, fólk að glíma við fátækt og lágar tekjur. Getur þú sagt okkur, hvað húsnæðismálin, afleiðingar vonds húsnæðismarkað, svona stór hluti af þeim vanda sem að fólk að glíma við? Ég veit að það ekki hægt að mæla það eða vigta það. Er þetta stórt mál, risastórt mál, svona aukamál til hliðar? Getur þú gefa okkur svona tilfinningu fyrir því? Hvað er það mikilvægt að vinna að húsnæðismálum, húsnæðismálum þannig að fólki sem kemur til þín hafi það ekki sem eitt af sínum áhyggjum? Það sem ég sagði þér í byrjun, ef þú ert ekki að vinna með grunnvandann, að þú ert öruggur, þá ekki takt að vinna á hærri plönum, þá ekki fara... En eru flestir sem koma til þín í húsnæðis? Nei, sumir hafa verið heppnir og hafa fengið félagslegt húsnæði, aðrir hafa kannski eigið húsnæði því þeir hafa haft einhverja bakhjalla. En sko þegar svona fylgir skömm, þá ertu ekki endilega að tala það, af því þú skammast þín fyrir það. En sko maður sér það alveg, ég meina Samhjálp þarna við hliðina á okkur og flestir reyna að drýja ráðstöfunartekjur sína með að fara í Samhjálp af því þeir ná ekki endum saman á því sem að við sköffum þeim, sko, þeir sem eru eins og til dæmis öryrkjar eða þeir sem eru sko nota mest af tekjum sínum í leiguna, þá reynar að bjarga sér, þannig að Samhjálp gerir rosalega mikilvægt starfa því leitinu til, en það getur vel verið af því að þá lifir fólk af, að þá kannski verður ekki bara þann jafn hörð, af því þau ná að skrifta einhvern veginn, skilur það, við höldum lífin í fólki. Mér lifir á að manni fannst það þegar atvinnurinn sem kom hérna í COVID, þá voru fréttir af því að það aukist mjög lengst biðraðina fyrir utan matargjafir og þá fannst manni að þarna væri fólki sem hafði engan valkost annan en að láta eiginlega allar sína tekjur sem höfðu skerst við að missa yfir vinnuna í sumum tilfellum, höfðu lagt allar sína tekjur til leigusalans og komu svo og voru að þiggja mat til þess að geta lifað út mánuðin. Þannig að maður upplifði það að þetta væri þessi breyting sem að var þá væri hluti af bara húsnæðismarkaðnum. Hann svo grimmur að þú verður að fara með alla penningana þína þangað því að það reytir að ekki fyrir mat út mánuðina, það ennþá verra að vera út á götu. En heyrðu Margrét, því að þið voruð að skoða þetta og örugglega reynda svona að kortleggja þetta með einhverjum hætti og við talað svona í almennum orðum óöryggi þeirra sem eru á leigumarkaði. Í hverju það fólkið? Eru leigusamningarnir stuttir? Getur fólki verið allt í einu sagt upp? Er fólk að flytja á milli hverfa að þau svo lítið frambóð að þú ert kannski með 2 börn og ert að flytja á milli skólahverfa 2 og 3 á 5 árum eða eitthvað svoleiðis? Lýstu aðeins í hverju þetta óöryggi fólkið? Já, ég ætla að gera það. Mér langar samt að segja eitt varðandi bara það sem Guðmundur var að segja og núna Elín Ebba, að ég hélt einhvern veginn að því að þessi setning sko ekkert okkur án okkar, ég hélt bara að hún væri bara komin inn í öll kerfi sko. Þú veist, fjölmiðlar eru það er alltaf að tala við fólk sem verið að fjalla sko, þú veist, það eru verið að fjalla Margrét stundum, en hérna, Margrét, þótt að þú sett leigjandi og ég leigjandi og Guðmundur leigjandi, þá eiginlega enginn hér sko sem að tala út frá óörygginu og leigumarkaði. Ástæðan fyrir því að það svo erfitt að fá fólk. Ég talaði við viðmælendur þína meira sem voru inn í mynd og þau spurðu býtu verði í mynd og þá sögðu, nei, ég tristi mér ekki til þess, þannig að við gerum eins og við getum í fjölmiðlum, en það er ekki alltaf hægt. Ég bara að tala almennt, þess að Guðmundur var að tala að vera á fundum, það sem voru ekki, hann var bara svo fyrsti sem var á leigumarkaði, sem var að fjalla þessi mál, sko, ég bara að tala það og við í fjölmiðlum gerum það líka, sko, og ég var alls ekki gagnrýna þetta, þú veist, þennan þátt, aldeilis ekki. Ég bara að tala það bara sem fjölmiðlar hafa gert áratugum saman að heyra í fólki sem verið að fjalla við gerum það, sko. Þannig ég hélt bara að þetta sko, þessi setning ekkert sko okkur án okkar, hún svo sterk, þetta svo sterk setning í mannréttindabaráttu og ég hélt bara að þetta væri komin í öll kerfi sko. En mér langaði líka bara, ég skal tala þetta óöryggi eftir, að mér langaði líka að tala að því að Elín þetta segir í greininni og mér fannst það svo áhugavert. Það sko, að þú talar á hann COVID, fólk misti vinnuna og margt fólk misti vinnuna og endar náðu síður saman og það var allt erfiðara. Hins vegar talar hún að það var hópur sem var létt
sko, vegna þess að það slokknaði á öllu. Það slokknaði á menningarstarfsemi, fólk hætti að fara til útlanda, skíðill Akureyrar, engar fermingaveislur og svo framvegis, sem að fólk sem sko rétt nær endum saman eða jafnvel nær ekki endum saman hefur ekki verið að taka þátt. Þannig að þegar að þetta hætti þá upplifði eins og Elín Ebba segir í greininni sumt af þessu fólki sig sem venjulegt fólk og svo heyrði maður á þessum tíma ráðamenn jafnvel þríeykið og svona tala að þjóðin kæmist bráðum í leikhús. Þannig að þetta er líka svona svolítið orðræðan auðvitað. Og mér langaði bara að koma þessu að því mér fannst þetta með sterkur punktur hjá Elín Ebbu í greininni. Varðandi óryggið, já, þá talar fólk sko, til dæmis eins og í rannsókninni hjá þeim Má og Kristínu og Önnu, að þá eru þau að tala við hvað hátt í 30 eða í 30 leigjendur og þau tala til dæmis sko, ég í rauninni bjó mér ekki til heimili og mér finnst ég ekki geta búið mér til heimili vegna þess að ég veit ekki hvað ég fæ að vera lengi. Verði ég næstu jól, þarf ég að fara að setja myndir, má ég mála, næ ég að gera þetta mínu skjóli. Það er eitt, sko, þannig að það finnst þau aldrei verið í skjóli og það skapar einhvers konar óryggi. Og svo er það bara hvenær verður íbúðin seld eða nú eru ferðamennir að koma aftur, er verið að fara að leigja út í Airbnb og hvert fer ég þá og þá einmitt kemur þetta fólk sem á börn skiptum skóla, þarf ég bara að fara í önnur hverfi. Og meira segja í úttekt stundarinnar þá er talað við hjón sem fluttu frá Reykjavík í Hveragerði. Þegar þau gátu, það var bara dýrt fyrir þau að vera hér, þannig að þau fóru í Hveragerði. Þannig að fólk jafnvel gegn vilja og oft gegn vilja sínum að flytja. Þannig að í því og svo þetta fyrst og fremst náttúrulega bara að ná endum saman og geta borga leigu. Þannig að fyrst og fremst það er tvennt. Það er annars vegar að stuttur leigutími og svona óryggið það er verið að leigja fólki til hálfgerðs skammtíma þótt að maður myndi ætla það heimilegt að vera heimi til langstíma og svo er það bara að eiga fyrir tryggingunni. Já, kannski í samningi er til langstíma en þú veist ekki, þú átt ekki íbúðina og veist ekki hvað leigusalinn ákveður að gera og hann ræður því auðvitað, hann vil selja íbúðina sína eða þú veist leigja hann út í Airbnb þá ræður hann því og þú átt þín íbúð þá getur enginn gert það. Þú ert bara þar og þú gerir það sem þú vilt það. Guðmundur Hrafn, kannast þú við þetta að flytja ykkur staðar og svona draga það að taka upp úr kössunum vegna þess að maður reiknar með því að þurfa að flytja fljótt aftur? Það vantar hljóð hjá Guðmundi. Já, svo sannarlega, ég kannast við þetta. Ég er búinn að flytja 4 sinnum síðan 2015. Og í þrígang var það út af stöðu sem ég valdi ekki sjálfur. Það hefur verið mjög íþyngjandi sumstaðar svona kröfurnar hvernig ég mætti athafna mig og hvernig ég mætti koma fyrir inn á þessum íbúðum eins og Margrét nefnir að má ekki hengja upp myndir og maður hefur ekki aðgang að geymslunni. Það er alls konar svona takmarkanir og þannig að maður finnur ekki þessa tilfinningum að maður sé að búa sér til heimili og geti fest rætur og geti lagt í það að vera að kynnast nágrönnunum og láta eins og ég sé heima hjá mér. Maður er alltaf svolítið eins og gestur í þessu samfélagi og þetta er mjög íþyngjandi fyrir held ég bara alla að geta ekki svona tengt sig inn í þessu samfélag og tengt sig svona tilfinningarlega inn í þessi rými sem við búum í. Þannig að ég kannast alveg við þetta og ég kannast við þetta svona að vera með kassana, vera ekki að taka upp úr öllu kössum og svo er líka eitt, maður er kannski flyttur inn í íbúðir sem eru kannski mismunandi stærð og það er lítið öðruvísir út, þannig að maður getur stundum ekki komið fyrir húsgögnum sínum og ég hef lent ítrekað í því, það er falinn kostnaður að þurfa að selja frá þessu húsgögn og kaupa nýju húsgögn til þess að koma sér fyrir almennilega í nýrri íbúð. Ég hef lent í því líka að síðast ef að selt undan mér, þá tók hann bara 3 vikur, að leigusalinn lét mér borga leigun út allan samningstíman, en við vorum í svona örvæntingu, ég er náttúrulega með 4 börn sem eru hérna hjá mér, að ég fór á stúfana og fann mér íbúð til þess að leigja, og leigusamningur sem ég var með, hann rann út í byrjun október eða lok september. Ég fann íbúð frá 1. ágúst, þannig þetta að leigja 2 íbúðir í 2 mánuði, sem var gríðarlega mikið álag svona á
á heimilsbókhaldið og að leggja út fyrir útborgun eða tryggingu upp á rúmlega 1 milljón fyrir nýju íbúðina áður en við erum búin að fá hina tryggingun tilbaka. Þannig að þetta gríðarlega fjárhagslega erfitt, þetta kvíðavaldandi, þetta mjög streituvaldandi fyrir mig og fyrir börnin og þetta veldur líka svona rofi á tengslamyndun hjá manni sjálfum við sitt nánasta umhverfi, jafnvel sko þessi svona þessi sífelldu flutningar verða líka til þess að börnin svona verða svolítið afhuga því að svona reyna að finna sig heima og hafa svona ekki sérstaklega huga því að kynna sér umhverfi sitt og þetta bara að öllu leyti mjög fjandsamlegt og mjög svona heilsuspillandi að búa við þetta sífellda óöryggi. Þannig ég tengi alveg við þetta að þetta bara eitthvað sem mjög erfitt og mér finnst bara að mörgu leyti, ég var að fá að segja það bara beint út og mér finnst að þeir sem hafa haldið utan þessa málaflokka, þeir sem hafa haft með framfylgt húsnæðismála hérna á Íslandi að gera undanfarin 10-15 ár hafa sýnt af sér svoleiðis vítaverða og mér liggur við að segja bara refsiverða vanrækslu gagnvart fólki á leigumarkaði. Ég er búin að skapa hérna í rauninni búin að leggja út rauðan dreigil fyrir eigna fólk og fjárfesta til þess að níðast á leigjendum og hagnast á þeim. Þetta varnarlausasti hópurinn í samfélaginu okkar, svona stóra stéttin sem svo varnarlaus, en það bara búið að búa til umhverfi fyrir fjárfesta og eigna fólk og lögaðila til þess að níðast á þessu fólki. Og þetta bara vítaverð vanræksla. Bæði sveitarstjórnar fólk og þeir sem að sitja á Alþingi sem eru kjörnir til þess að vera sem málsvarar leigjenda. Leigusala þurfa ekki sérstaka málsvara inn á Alþingi. Þetta eigna fólk sem hefur sitt samfélagslega til þess að útvega sér og sínum forréttindi. Það eru leigjendur sem þurfa áheyrn og þurfa þjónustu þessa fólks, en það hefur bara í öllu tilfelli og öllu leyti snúið sér að þeim sem að níðast á leigjendum. Og þetta bara, mér liggur við að segja bara að þetta ætti í rauninni bara að vera refsivert athæfi og refsiverð vanræksla. Már, stundum í hagfræði, þá koma hagfræðingar að málum og þeir geta til þess að reikna út kostnað samfélagsins af reykingum, reikna kostnað samfélagsins af vondu vegakerfi og dauða í umferð og allu slíku. Þegar maður er að hlusta þá maður velta fyrir sér allavega gríðarlega kostnað, þú nefndir að leigjendur væru að borga helmingi hærri húsnæðiskostnað heldur en þeir sem að slippu inn fyrir í eignamarkaðinn og svo eins og Guðmundur og Margrét hafa verið að nefna þá gríðarlegu kostnaði sem að liggur á leigjendur bara af óörygginu og óhagræðinu, bara bælingu lífsins. Þannig að kostnaðurinn af húsnæðiskerfinu sem við höfum, ágöllum þess, liggur út í samfélaginu. Ég ætla ekki að byrja að leggja mat á það, en við getum alveg séð fyrir okkur að þetta eru miljardar, alveg, það endalaust peningum sem varið í að viðhalda vondu húsnæðiskerfi. Má ekki, nýta þessa peninga betur til þess að gera eitthvað gott, þannig að við fáum út úr þessu gott húsnæðiskerfi. Þetta ekki svona hagfræðilega alveg gaggalag að hafa svona slæman leigumarkað? Jú, þetta kemur kannski ekki, þessi spurning svona svipuð því og spurja ekki galið að ekki með heitt loft og þannig slíkt og kannski svo litið erfitt að setja fingur á það bara hversu dýrt þetta sé því að hversu dýrmætt það að manni líði vel og betur í dag en í gær og þannig fram eftir götunum. En jú, ég meina ef við mælum ekki einhvers konar ánægjueiningar þá kannski bara tími til að pakka saman og bara hætta að lifa og að sjálfsögðu þetta eitthvað sem að þarf að bara huga að
og tekur mið af því ég meina þetta bara tekist bara kenningu Mills og Bentham bara ánægjustuðla og hvernig maður reiknar það út og það þetta aldrei neitt búin að koma með nákvæmun útreikning á slíkt en það vitandi að því að það sé hópur í samfélaginu sem að líður illa, glímir við óöryggi, þetta að sjálfsögðu eitthvað sem að þyrfti að huga og En svo það líka peningaleg hlið af þessu vegna þess að það ég að velta fyrir mér, það þjóðhagslega hagkvæmt að stjórnvöld, ríkisvaldið fari út í einhverja aðgerðir sem að geta kostað eitthvað til þess að létta húsnæðiskostnaðinum af þeim sem eru á leigumarkaði, stærstu hluta þeirra. Þannig að þeir myndu þá eyða peningunum í eitthvað annað eða það þjóðhagslega hagkvæmt að gera það ekki þannig að peningar leigjandana, þessir auka peningar sem að þeir borgi húsnæðiskostnaðs renni til leigusala. Það þjóðhagslega hagkvæmt? Ég nú ekki farið gegnum Excel-líkunin í slíku og geri það seint að það en ég tel það að vera eitthvað sem að alveg augljóslega, ég tel það að vera augljósmála að þurfa að huga að þessu. Þetta nú kannski, hvernig að segja, hjarta mitt slær greinlega með í þá áttina að glíma við þetta. Það búið að gera allskyns rannsóknir hér á Íslandi en þær hafa verið, það vantar kannski svo litið samfélegt átak í því og hvernig hægt að vinna úr þessu og Norðurlandaþjóðirnar, það miklu meiri rannsóknir í gangi þar og ég reynda bara sjálfur að vonast til þess að vera í samstarfi með kollega mína á Norðurlöndunum til þess að vinna betur í þessum málum og þróa þá leiðir til þess að gera hana marka betri. En eins og framkom áðan, þessar raddir hafa verið eiginlega bara, það hafa varla verið neina raddir í gangi og það kannski bara eitt af því sem að svo frábært við þetta framtak Stundarinnar að allt í einu þetta orðið mál sem að skipti máli og þetta svona komið svona hluti af orðræðunni hér í samfélaginu, hversu mikilvægt þetta sé. Bara svona sem dæmi að þegar ég fór að rannsaka þetta, ég er búin að vera að rannsaka þetta nokkuð lengi núna, hvað varðar eiginlega bara lánaform í meira en áratug, en fyrir einhverjum svona 3-4 árum síðan þegar ég fór að einblína frekar á húsnæðismarkaðinn að það hafði eiginlega bara engin annar áhuga á þessu þegar ég var að nefna þetta við fólki fannst þetta ekkert vera það mikilvægt málefni og það bara nú þegar að það nú þegar að þessar raddir eru kannski orðnir áhærilegri að þá er kannski meiri líkur á því að það sé pólitísku vilji þess að setja fjármagn í svona og það þyrfti þá að gera líka vel og það þyrfti að í mínum huga þá þyrfti þetta að vera dálítið það er ekki nú að vera með einhverja plástra, þetta þarf að vera alvöru átak og byggja lóðir og bara, og talandi það. Eitt af því sem að er oft fjallað hér í fjölmiðlum að það er ekki byggðar nógu margar lóðir á höfuðborgarsvæðinu en staðreyndin er sú að það er ekkert búið að byggja neitt minna af lóðum en eins og ég kom að áðan, við erum bæði það búið að Airbnb-væða fullt af húsnæði sem áður var á langtímamarkaði. Það Íslendingur fjölgar ört og leigumarkaðurinn á Íslandi hefur bara hingað til ekki verið nægilega hagkvæmur. Þannig að það þarf svona nokkuð samstillt átak í mínum huga til þess að gera leigumarkaðinn skilvirkari. Og ef ég tala bara frá krónum og aurum að það að leiguverð hér á Íslandi sé svona hátt og þessi þegar ég segi áðan að það séu fyrir 50% dýrara, það bara kannski rétt að það komi fram að þetta
ónákvæm vísindi og leiguvísitala, hún byrjaði nú ekki fyrr en árið 2011, þannig að þetta eru svona enn sem komið ekki alveg nægilega áreiðanleg gögn, en svona það alveg ljóst að það dýrara að leigja, en erlendis þá þetta alls ekkert raunin og það í raun og veru það til að brúa þetta bil til þess að fólk á leigumarkaði geti þá kannski sé bæði ekki í þessari svona tvísýnni stöðu og hafi þá betri möguleika til þess að leggja fyrir í sitt eigið húsnæði nú eða bara líða vel í leiguhúsnæðinu og það ekki sjálfgefið að það sé að það á ekki að vera sjálfgefið að það sé eitthvað slæmt. Já, það nefndir hérna pólitíkina, það var á síðustu öld og kannski fram eftir þessari þá var það að séreignarstefna væri svona hornsteinninn í húsnæðisstefnu á Íslandi og það var því var trúað. En að einhver leyti hefur hún fallið og gefið eftir. Þú nefnir sem dæmi, það bara svo stórir hópar sem að hafa raunverulega ekki efni á því að fara inn á eignamarkaðinn. Verkamannabústaðakerfi varð kerfi til þess að hjálpa fólki til þess, en það var náttúrulega aflagt 97 ef ég maður rétt. Þannig og meðan að við höfðum þessa séreignarstefnu þá var oft litið kannski á leigjendur væru meira og minna tímabundið ástand. Þetta væru tilvonandi kaupendur eða kannski fólk sem að vera að skilja og leigði kannski ákveðin tíma, námsmenn að koma til landsins og annars líkt og það var ekki litið á það að þetta veri hópur sem að þyrfti að byggja eitthvað svona kerfi í kringum að því að markmiði væri svo að allir myndu kaupa. Þetta var náttúrulega kannski ekki raunhæft á 20. öldinni en eftir hrun eiginlega orðið algjörlega augljóst og þetta óraunhæf stefna sem svona megin línan í húsnæðisstefnu stjórnvalda. En það ekki svolítið þannig að stjórnmálin hafa eiginlega ekki horfst í augu við þetta að það hefur orðið svona við hrunið að við vorum með svona ákveðið svona subprime vanda þannig að það var hellinga fólki sem að datta af eignamarkaði yfir og leigumarkaði svipað og gerðist í Bandaríkjunum og Bretlandi en það ekki að heyra það að þetta hafi náð inn í stjórnmálin. Einmitt og sko í mínum huga það var ekki í sjálfu sér að þessari séreignarstefnu Jón Rúnar Sveinsson, hann hefur tekið saman frábær yfirlit þetta og í raun og veru þá hann segir að þetta hafi nú man ég ekki bara í augnablikinu hvað orð hann notaði en það var í stuttu máli að þá var þessi séreignarstefna það var bara nokkuð tilviljunarkennt að hún byrjaði á þriðja tug síðustu aldar og bara að því að það byrjaði þannig þá bara hélt það áfram og langflestir Íslendingar áttu heima í sínu eigin húsnæði bara fram að aldamót og fyrsta árin eftir á og hlutfall þeirra sem að vildu vera á leigumarkaði það var miklu hærra heldur en í dag en í framhaldi af hruninu þá það bara fjöldi fólk sem að fer á leigumarkað snarreikst ef ég man rétt að þá fór það úr 17% til 27% landsmanna sem að fór inn á leigumarkaðinn og eins og ég nefndi áðan síðan þá bara þessi þróun að lækkandi vaxtastig, Airbnb, fleiri Íslendingar og þá misvægi í framboð og eftirspurn. Þetta hefur allt unnið á móti leigjendahópnum og bara flestir sem eru á leigumarkaði eru einstæðir foreldrar, þetta er ungt fólk og tekjulágt fólk, þetta bara svipað í Evrópu og þetta kannski, og það má þá segja að eins og fram kom áðan, þetta hópur sem má síns lítils og ekki einu sinni í vinnuhópi til þess að vinna í þessu málum og þetta þróun sem að hefur í raun og veru það bara ekki búið að taka
það er ekki búið að gera virkilegt átak í þessu fyrir vonandi nú, en þessi ofur áhersla á að virkja leigumarkaðinn eftir hrun, ég veit ekki hvort að ég spyr, hefði ekki, það annarkvort hefði þá í raun og veru átt að fylgja því eftir með því að skipa fjármagn í það eða skapa einhverja aðra lausnir, og það hafa einhverja lausnir verið gerðar en þær hafa bara því miður ekki gengið nægilega vel, svona í mörgum tilvikum. Herðu, við þetta fyrir að stytta því þessi okkur, má ég spyrja þig, Margrét, ætlið að halda áfram að fjalla um leigumarkaðinn á Sundunni? Já, við munum gera það og ég ætlaði einmitt að koma því að að ég búið að tala um átak og svo leiðis að auðvitað þetta ekki átak hjá okkur, þetta bara var augljós frétt þarna þegar við fyrir að skoða þetta í september, október og ætlum að fara að skoða herbergi og svona fólk sem býr í geymslum og herbergjum og iðnaðarhúsnæði, þá var þetta alltaf stærra og stærra og við sáum það mjög fljótt að þetta yrði að verða stór og mikil úttekt, og auðvitað höldum við áfram, en þetta var bara augljóst fréttamál sem þurfti að kafa dýpra onni, við sáum strax að þetta var ekki 1 eða 2 fréttir í blaðið eða nokkrar fréttir á vefinn, en já, svarið já, við munum að sjálfsögðu. En þetta er ein af stór sögum eftirhruns áranna, það leigumarkaðurinn, það bara þannig, það nokkrar svona stór sögur. Tvístrun hægrisins er eina stór sögum eftir hundsáruna. Elín Ebba, hvað vilt þú gera til að laga leigumarkaðinn? Mér langaði svo til að skjóta inn einn rannsókn sem var gerð af því þú varst að tala um hvernig áhrif þetta hefði, hvort við setjum fjármagn í eitthvað, hvað áhrif það hefur. Það var gerð tilraun bæði í Bandaríkjunum og í Svíþjóð fyrir þessa lægst settu hópa sem að hafa litlar ráðstöfunartekjur, að þeir fengu sem svaraði ein peninga eins og 1 sálfræðitími kostaði á mánuði í 9 mánuði. Áhrifin voru svo gífurleg að það hefur fundist geðlyf sem hefur haft sömu áhrif, þá var þetta best selda geðlyfið í heiminum. En það virðist enginn hafa áhuga, sem að sýnir hvað svona skiptir miklu máli fyrir þessa tekjulægstu hópa, að fá meiri ráðstöfunartekjur. Það var bara enginn sem hafði áhuga á þessu. En svo það kom einhver lyf sem hafa miklar aukaverkanir og fólk er kannski ekki ánægð með, það pressum von á fólk, en að hjálpa þeim að komast upp úr þessu fátækt eða úr leigumarkaðinum, af því ég meina að við verðum að fara komast að samkomulagi hvað við teljum að sé eðlilegt að fólk sé að nota í þak yfir höfuðið. Og mér finnst það ekki vera meira en 1/3. Og mér finnst þá að til þess að sporna við að það sé vera að græða á fólki sem á í rauninni ekki neitt, að þá verðum við að spýta inn félagslegu úrræðum á vegum sveitafélagsins opinbera til að halda niðri þessu verði. Að því þetta hefur áhrif á heilsu. Og viljum við frekar að við sem að borga rosalega kostnað í heilbrigðiskerfið, að því það er afleiðingin, það er búið að sýna sig aftur og aftur að það er ekki bara áhrif á geðheilsu, þetta hefur líka áhrif á líkamlega heilsu, það eru sykursýki, hjartasjúkdóma, krabbamein og allt sem við getum tengt við fátækt. Einangrun, þeir eru búin að finna það át núna að ef að fólk lifir einangrað sem það gerir eða getur ekki farið neitt, þá sé á við það að reykja 15 sígarettur á dag. Ég meina við erum með fullt af gögnum sem sýna fram á afleiðingar af þessu, en við virðumst ekki bregðast við. Þannig að Fátækt drepur og lækningi við fátækt eru peningar og sem á að rétta hinu fátæku, það er bara þannig, eða lækka kostnaðinn, og það að 1/3 eigi að fara í húsnæðiskostnað, þetta er ekkert róttækt hjá þér, þetta er bara viðmiðunarreglur alþjóðlegra stofnana sem að segja þetta. Guðmundur, viltu slá botnin í þetta, segja hvernig á að laga þetta, það er kannski langur listi sem er frá samtökum leigjenda. Býtum, má ég breyta í spurningunni, hefur þú trú á því að sveitarstjórnarkosningarnar sem að Margrét hefur bent á að sömuleyti meira að tala húsnæðismál núna heldur en hefur áður. Hefur þú trú á því að það hafi áhrif á niðurstöðukosningarnar og stefnu þeirra sem að mynda meiri hluta í sveitarfélögunum eftir kosningar? Já, alveg klálega. Ég finn það bara strax og hef fundið það síðustu svona 2 vikur að þessi orðræða leigjendasamtakanna og að hún hefur ratað inn í stefnumál flokkana. Ég veit ekki hvort þetta sé lýðskrum hjá öllum eða hvort það sé nú bara að surfa þessa öldu sem er í samfélaginu,
að taka upp málstað leigjendasamtakanna hugsanlegt leiguþak eða spýta í með félagslegt húsnæði eða þess áttar. En það alveg ljóst, ég vildi koma inn á það sem Már var að segja áðan, að stóri vandinn í þessari hvernig eðli eignarhalds á íslensku fasteignamarkaði hefur breyst undanfarin 17 ár, þar sem að tæplega 70% af öllu fasteignum sem komið hafa inn á íslenskan fasteignamarkað hafa endað í höndum eignafólks og lögaðila. Þetta kerfi sem búið til af yfirvöldum, að það að segja að eignafólki og lögaðilum gert kleift og raunin hvatt til þess að kaupa sér fasteign til að setja út á leigumarkaðinn. Hann óregluvætur, það gilda engar reglur verðmyndun á leigumarkaði, hún algjörlega einhliða og hún algjörlega á forsendum leigusalans. Þetta veit leigusalinn, hann sópar að sér fasteignum, kaupir upp fasteignir, það eins og kemur fram í blöðunum ítrekkaða leigusalar sem eiga 3, 5, margir sem eiga kannski 30, 40, 50 íbúðir. Þetta út af því að það svo eftirmiklagslægast á leigumarkaðnum og við verðum að líta á verðmyndun á leigumarkaðnum sem stóra vandamálið. Það getur ekki verið rétt að leigusalinn sem dregur til sín meira og minna allt framfærslu fyrir leigjenda, skerðir lífsafkomu þeirra, sogar líka til sín skattfé í formi húsnæðisbóta og eins og Elín nefnir, veldur líka hörmungum hjá fólki sem að rata svo inn í kostnað og álag og heilbrigðiskerfi. Það getur bara ekki verið rétt fyrir okkur sem samfélag að búa svona kerfi sem að kosta svona mikið og skapa svo mikið áföllum og harmi hjá fólki að vegna þess að það sé einhverjir leigusalar úti sem að eru ósæðjandi í þessari meinsemd sinni við að reyna að græða á leigjendum. Þetta bara getur ekki gengið. Það verður að koma til íhlutun í verðmyndun á leigumarkaði á meðan að við erum ekki með meðan við erum með svona lítinn félagslega rekinn íbúðamarkað. Við erum með eitthvað minnsta félagslega rekinn almennan leigumarkað í allri Evrópu. Og við erum með séreignarhlutfall okkar komin í 61%, við erum heldur með 7. minnsta séreignarhlutfall orðið í allri Evrópu. Hvergi í Evrópu þar sem að séreignarhlutfall svona lágt er ekki leiguþak. Ef það leiguþak í þessum löndum þar sem að séreignarhlutfallið lágt eða þá umfangsmikinn félagslega rekinn húsnæðismarkaður. Það getur ekki farið saman að vera með óregluvætan leigumarkað og einungis 60% í séreign. Það fer hvergi saman, það ekkert land í Evrópu með þannig fyrirkomulag og við getum ekki kallað okkur velferðarsamfélag og meðan hlutirnir svona. Og ég veit ekki hvort ég hef trúað að þetta lægist, ég vil hafa það, ég hafði trúað eftir ég hitti fólk í síðustu viku, alla oddvita frambjóðan í Reykjavík, ég vildi geta sagt og sagði ég hefði trúað þessu fólki. Ég bara hlustaði á framboðsfundir sem að stundi hélt í dag og mér fannst þessi afneitun þeirra á vandamálinu vera eiginlega fullkomin þrátt fyrir að það væri að reyna að hengja einhvers konar svona velferðar og framfarar orðræðu á sín stefnumál, þá afneitunin algjör og þetta bara vítaverð vanræksla. Herðu, þetta lokaorðin. Ég þakka ykkur kærlega fyrir Guðmundur Hrafn, Már, Margrét og Elín Ebba. Og þakka ykkur bara fyrir ykkar störf fyrir leigjendur og fleiri og hlakka til að lesa stundina áfram og þakka hlustundum fyrir sem að stöldru hérna við og hlustuðu á samtalið okkar. Vonandi hafið þið haft gagn af því og eitthvað gaman. Ég bendi á að þið geti hjálpað okkur við að byggja samstöðuna. Það gert með að læka þennan þátt eða gerast áskrifundur á YouTube sem ekki peningalegt atriði, heldur bara þannig að þið fáið áminningar þætti sem að koma frá samstöðunni. Það hjálpar okkur líka við að byggja upp útbreiðslu mótmælanna sem eru á laugardögum vegna þess að samstöðun sér að útvarpa þeim. Þið geti líka lækað síðurnar á Facebook ef þið viljið styrkja samstöðun og uppbyggingu hennar, þá er það gert með að fara inn á samstöðun.is. Þá getur fólk gengið í alþýðufélagi, það kostar eins og 2 kaffibollar á mánuði og sem ígildi áskriftar af samstöðunni. En við verðum aftur annað kvöld klukkan 8 og sjáumst þá.